uphicotha nxa ingakhange addresswe imeko yoba ahlalela usana abe esetyenziswa nguThixo for ixesha elide. Yes. Ufumanisa ubana ngaba ungumshumayeli uyashumayela but usekhona le problem yokuthi uselusana kuKristu emoyeni. Usathana uyakwazi ukubrika kwicala lasenyameni kuvuka inyama. Uthi yintoni into yenza uba uthi athi abantu bengabafundisi bonke but uyakwazi uthengela omnye umfundisi uba makabulawe uthengela isikolo. Njengoba ubugqirha in the highest level in the house of God. Because why? Because lo muntu uhambe nesibabalo kodwa akakhulanga phi emoyeni. Amen. So uthi ngenxa yokusekhona imbambano, kusekhona konke ukukhuthakuthana, kusekhona zonke izinto, anikakwazi to be at peace. Njengoba ningabantwana bakaThixo, uthi it is because nisezintsana kuKristu. Siyabo? Amen. Kodwa kusekhona indawo ukuthi hey pastor ningamchukumisi ke apha. That means uselusana kuKristu. Asekuhlaleni uyaziwa. Akekho umchukumisi. Omelana bayazi, pastor, nqanda, hayi mzalwane, hey, ungabulali, hayi mzalwane. Mzalwane kodwa. Uthi baba mzalwane. Yo, mzalwane wonke. Hayi bomxolele. Oh yini baba umfundisi? Siyacela amxolele. Kamthuma mfundisi ubhingele ezibhedlela. Lina nonke apha nakunibona. Andazi kahle. Amfundisi. Hey, angumzalwane wethu. Samphika. Ayibeka phala eBhayibhile. Yo. Ithishana nawe. Yo. Phethe le Bhayibhile uthuma nisisitenge. Yo. But izinto zenzekayo, but ithi iBhayibhile xa usenjalo usengubaba elukholweni. Amen. Bese kube khona lo umuntu ufuna nguThixo ke ngoku. Ngaphinde ke ngokubuyele phaa kwabaseKorinte besibini ufunde ke ngoku uverse number chapter 14, 14. Abasekorinte chapter 2 verse number 14. Ophelo ke umuntu akazamkeli izinto zomoya kaThixo. Kuba zilubudele kanjalo akanakuzazi nokuba ziphicothwa ngomoya. Yeah, continue. Ke ongowomoya okunene uphicotha zonke izinto. Yeah. Kodwa yena ngokwakhe akaphicothwa mntu. Yeah. So ongowomoya ongowomoya uphicotha zonke izinto. Kodwa yena akaphicothwa mntu. So ngamanye amagama ongowomoya uyayazi kunjani ukuba ngumuntu wemvelo. Wayephaa kuqala. Uyayazi kunjani ukuba ngubaba kuKristu Yesu. Yes. Wayephaa kuqala. Uyayazi noba kunjani ukuba ngumuntu kamoya. So uyakwazi udilishana nabo bonke ababantu bobabini. Ithi yena uphicotha zonke izinto. Uyakwazi isimo ayijonge le problem abone ba apha ndilishana nomuntu wemvelo apha. Uyayazi ba umuntu wemvelo ka udilishana naye udilishana naye ngomhlobo. Amjonge umntu abone ba hayi apha ewe ngumzalwane lo kodwa uselusana kuKristu. Then abone okay xa ndilishana nalo mandilishane naye ngalendlela. Siyabo. Noba umameli advices zabazalwane uyamamela amve ba lo uthethe me kwindawo yomuntu wemvelo. Siyabo? So uyayazi ba makayithini le into esuka kumuntu wemvelo. Ayimamelele le hayi uyayithetha but ithethwa ngumuntu ome kwindawo yobusana. Kodwa le imeko ayisafuni le advice yomuntu olisana. Yayibona? Then uyakwazi uziphicotha zonke izinto. Kodwa yena akaphicothwa mntu.
That is why umntu kamoya ke ngokusoloko yena eba nale problem yokuba abantu bayathini bayampersecute abam-understand siyabo kuthiwa hayi asi-understand wena ungathini mani ungathini uye kwa umntu enzele into andik-understandi kanjani siyabo awubabi ndiwe ebezandibona ewe ndiyakholwa kodwa hayi ndiyamlungisa umntu siyabo so abam-understand but why like ngiyamile lo amen ngiyamile lo amen bathi ngumntu kamoya siyabo bayadilishana nezinto iimfazwe zakhe uzilwa ngamandla kamoya kaThixo unendlela yokulwa nezinto ngokomoya siyabona na then kuba khona iziqhamo ombona ngazo ke umntu kamoya Hallelujah. siyabona na amen then uzasifundela ulikhanya one by one sizicacisa ngenxa yexesha but ndifuna nje sizive nje then sibe sesivalana amen khawusifundele ke mama usamsam iziqhamo zomntu otheni osele ncediwe nguThixo ongumntu kamoya abaseGalati chapter number 5 Verse 22. verse number 22. awu ziyaziwa ndiyazazi zikhona nezenyama but andifuni ixesha siqale kuzo sivele singene kwezomoya ezenyama azonke ezenyama Magalati chapter 5 5 verse verse 22. 22. Esona esomoya isiqhamo luthando. Oh, esomoya kesona luthando. Umzalwane kamoya Hallelujah. ave kukuhle uhlala. Selethethe ingasumamele na. Xa uhlangene nomzalwane kamoya awuhambi inhloko yakho ijonge phansi yakwamoya ngoba ufida ngezinto zenyama. Umzalwane kamoya xa uhlangane naye noba ubuso-down kangakanani emoyeni uthi usohlukana naye ubuqonda uba wow because ukufida uthando. Amen. Yeah, sithi uthando continue. Uvuyo. Abazalwane bakamoya sowufika kwikhampani abahlala bevuyile. Abanye bathi bafanele ukuba semoyeni ukusonga ubuso endlini. Uhambe kanje. What video yawenza? Ukubona abantu abanjalo abahambe benuka abanye konze ayithe ndamve sisondela kunami famani. Khonje ronga lo mntana. Mntana masibani bani.